Kui uuesti me kohtuksime, kas põusuks ehmamitsu rind? Mis vaikse sõna või mis nime sa ütleksid siis nähes mind? Ei mingit, sa ei tunneks ära. Või kõike uneks peaks, mis pärast ega häiri sind. Ent mind see rõõmustaks, mu ime, mu rõõm, mu mustakul. Taas meelde tuleks seda maid kõik rõõmulised noorusajad ja murelised murerajad. Ei suudaks hoida pisarat ja taevast tänaksin, et juhtus see kõik kui paljas unepett, et mul jätkus silmavett, mis kauge imee.